molo dangadong be na tua-tua na manguluhon na paibaton yon rumah tangga naik berwon tubagas si matuana boy do holan helainon do boruiro kubagas ni barburu. Nah, molo sada ina nang marhasohotan manopot na tua-tuana didokot domebati nang marumah tangga didokot domebat Oras marihita sa luhut na paparan na puta, raja sila isawungan si walu turpok na marhaw jahatu sila lay na bulak. oras Di bagasan Boringinoon, marsiajar mahita muse, ima taringot tu hata, ragam ni hata na dong di kita halak batak, termasuk hata haroroan siang hata ebat. Aka dia manueng hata na marharoan siyan hata ebat on totu gulang do pehita naso maboto di sialai di sol nunga rade ima guruta na mangajari hita nalau pasahaton panorangion taringot tu hata ebat on asa rak mahita mabigi hatorangan sian narasumberta ima opu devan sialoho boru ni rajai boru siagian dohot amanguda opu romora silabariba boru ni rajai boru siagian partikianon pasata mema tuhamu narasumber nami Butima ya moliate isi maita udah oras marihita paparada puta raja sila isabungan si walu turpok na marhaw jahatu sila lay na bulak. oras Ia materita Boringinoon hobar na di pasa diamat tanakin penasehat iba hata dasar manang hata dasar indah mulo di masa Batak begitu iba ebat gala sian hata dasaron arong marharoruan kata jadian molori doktor di bahasa Indonesia songna marsatawi songna marcapur-capur bahasa nabion asa harwatus dohita adong awalan adong akhiran adong sisipan ima membentuk kata yang baru alai dengan penambahan awalan ataupun akhiran manang sisipan gabe mengandung arti na asing. Molo ebat di bahasa Indonesia artinya kunjungi. Itu kunjungi. Itu kunjungi. Itu pengatusian di hata hebat molo di bahasa Indonesia. Mana berkunjung, setawi berkunjung, berkunjung, hebat berkunjung. Ombak kata dasarna ate hebat. Baru sian kata dasaron adong piga-piga kata nerita bayi awalan manang akhiran manang sisipan sada ima artinya ebati. Nah, ebati. Anda punya tempat orang sada-sada ada ebati. Paduahon. Mengebati. Ano be? Mengebati. Iya, mengebati. Patuluhon ha, aman. Paibaton. Paibaton.
Papaton, Ipa hebat. ipa hebat. Ipa hebat. Palimahon, Mebat hebat. mebat hebat. Mebat hebat. Iya. Nah, molo idokon ebati akhiran i. Berarti kunjungi itu kan? Topot itu kunjungi itu kan? Iya. Kunjungi berarti sada-sada halak. Ya, halak. Madapotos sada ingaran, manang manopot sada halak. Itu kan? Sada ingaran, manang manopot sa halak. Jolma. Ima molo ebati. Molo magebati mengunjungi, Datangi. mengunjungi. Yang mendatangi mengunjungi satu. Kunjungi. Ya. Paibaton. Apa artinya paibaton? mengerahkan, Menyerahkan kan? mengerahkan mengarah deh, Pasahat. mengerahkan seseorang mengunjungi. Dam. Menyerahkan seseorang mengunjungi. Iya. Iya. Mengarahkan. Artinya ada paibaton dot Hebat tuh ya. Yarahon sada-sada halak baru dipasahat tuh itu kan Nangulu sada ulang mengarah sada halak malabotun inganan inganan kan mengarahkan hidup mengajak itu kan mengajak seseorang untuk mengunjungi itu kan itu untuk mengunjungi tempat atau seseorang. mengunjungi tempat atau seseorang. Nah, ipa hebat. Nah, Diserahkan, orang yang dikerahkan mengunjungi, iya kan? diserahkan. mengerahkan orang yang dikerahkan mengunjungi. Diserahkan mengunjungi itu kan? Iya. Mengunjungi suatu tempat. Jolma mengerahkan malabotun yang di mana Molo hebat. bergerak bersama-sama. Orang yang bergerak Bersama-sama kan hebat. Itu kan? Bersama-sama kan? Rapat. Nah, ommo pakatus yon. Nah, molo tabereng, molo siat akahataon, na tabereng na jujut, paibat to nate. Paibatun di paibat. Do hebat kan? Iya. Molo paibat ton, adong Nabi diserahkan. mabuan, Adong subur. adong nama terkira kepala rombongan, gitu kan? Paibat ton, isi adong halak na nang si paibat tor, dah gitu. I paibat tok kan? Itu kan? Berarti dipebatkan istilahnya anak-anak main. Iya anak tak barang parohan gitu untuk kay paibatok puja buni di paibaton mengunjungi suatu tempat atau kepada orang gitu kan adong si paibaton adong narang ipaibaton di pasahat Sahat. itu kan nah alanido molop kata-kata paibaton barang paibaton on isedo tu isedo hataon di Somal dari pasahat sada tu pahoppo kan paibaton pahoppo na itu kan pahoppo tu bagas ni opung baona itu kan na tua-tuana mabuan yanak pernah tu opung na kan itu kan baru dapat dua orang pengantin baru kan
Belum sadar. Ya kan? Parumahen. Kaya ba't parumahin? Iya, paibaton, parumahen, tu bagasni, parumahen, tu jabuni na tua. Nah, tua di parumahen itu kan. Bukan tu jabuni parumahen itu, na tua di parumahen itu kan. Naturasna kan. Dan si matuani amat tai kan ini nuangin. Dan tua na, Sudah ni helana. iya parumahen. Alanido gihabua ka marami molo paibatto soro pohopo paibatton parumahen berarti parjulo sahali mangalakka daragi tu bagasni opung bau na iyo Kung sumatua ni amat tay. mangalakka Kung nakan. opung bau opung bau Si matua naman. Iba to opung bau karido kan opung bau na kan. Nah, molo paibatto parumahen berarti Susunin na parjulo sahali parumaini mangalakkahon jabuna mangalakkahon lakkana tu jabuni na tuana dung marumah tangga ibat tong kan. Nah, sian atohon dagido baru Pak ini setambahin ulau sadari di peta ujuk adong dua sada taruh jual dohot alat jual di ulaon taruh jual kita peperando puta Raja Sile Sabungan siwalu turpuk na adong di provinsi Bantanon tapake ulau sadarina ima mebat gitu molo ulau nalap jual oma baru paula une Tangga. dot tikir tangga Kilisi. sianot do Orang rado juga. sianot do hapar hararwa sianot de ya ini otto na biasa ipaibat jadi molo tadok kope molo ulau tarwa jual tapake hata mebat manang paibat ke parumahen dan salawi dak kola pendapat on pendapat di akka ahli bahasa dong dihita halak Batak dan itu jala itu tapake molo ulau taruh jual ulau sadari dihita tadok kemebat ale molo ulau nalak jual tapake istilah paula une dohot tikir tangga. Nah, muluna yulu matua di hutan di Parburu do ulau najulu matua di hutan di Parburu do ulau ujuk mana tadok kemot bolah nama dagino ya di soto merlaku ima ular sadari idokon wangen non ular sadari dagino ima paula une do tikir tangga artinya dong dialak buruon di pahuta burunau dagino unedo ipaula ma une gudang pengatusin di union. Adong nama dokter na yolo union adalah sejenis jimat. Dung hira-hira magurang neon buru orwanon dilenda tutua nama ajimat na ima guarna une. Artinya untuk menangkal dari laki-laki yang jahat, terutama kesucian, kehormatan. Dan itu
Duk sauton di parparumain ipaula ma union artina jimaton di paula udah tutuana ngawe tinggal do tohoro berlaku mujarab do union karido istilah na alana da jolo dianggap do union adalah sejenis jimat. Nah, mulodong do paula une berarti arong do paula dang une arong do paula dang une basi dang arong nungat tukuran na dinggiri nun tatagam. Bolo dong paula une, adong dong paula nasone. So, dia lang. Itaruhon, dagi buwa beparumen na mulak. Tinggal komisi. Ya iyo. Sumuray hudok kumbok. Bolo dong do paula une. Berarti adong paula dang une. Nasone. Adong do kan? Boleh terjadi sama ini? Bisa. Ale, do may yate. Dodo. Jadi mau ada paula une berarti ada paula dang une. Muna tukuran dari gini itu tatagam dang gitu. Wah kalau dang dinggan. Berarti paula dang une. Ipaulak baru naik. Ita dikon. Dong ditopot bagas ni hula-hulay. Ita dikon sidang ibu bemula be paromen non adong songoni. Ate. Ale. Semunong barong songoni ate. Naima paula une na jul. Ida saya dajolo idokon magano pe dokon ulam sadari mo dajolo paula une etiket paula une dok tikil tangga lilindong mangan waktu renon arung nomor sebulan 2 bulan do dia Kami dok paula libes. ya mono ya lumpen wagi non ibai paula sadari na gitu Paula libes ida so ida kan nah jadi artinya nah dipersingkat do ada tingkat dinamis. Iya. Nah dulu kan ala memang jonok do kan kota inon belum naik kan ngedeubi. Nama teh jadi laos di gedung nama di Patupa Imam Nusadari. Ya. Jadi nuangin pe terjadi pergeseran adong ma ulaun taruh jual gabi parborui maro tu bagas ni para anak manang tualaman ni para anak. Tidak marwa beti kirtang kami. Ayo ngibati. Sian mulai manugut bagas ni para anak. Dan ino ngebat nama. Kita pakai don. Jala. Aha nata sepakati na selelengon jala nunga taulahon. Jala nunga ta implementasihon. Terjalon ni akka dongat tanah asing do margana asing ate jadi mulai taruh jual tado ma mebat nah jolo dihabuah ke mana teh molo dangadong be na tua-tua na manguluhon na paibaton yon rumah tangga naik berwon tu bagas isi batuana boy do holan helainon do boruiro hubagas ni barburu Daun. huh? Daun. Huh? Teh belum udah boy do hola penganteriro keluarga na baruiro dengarong nama dongani Kemudian bini ka itu mabuan ano ba ni coba buaron na topo tonna ya jadi boleh hati jadi di habu amarawi teh sasitong na dinggan na memang arong na paibaton dagido arong na paibaton alay moloso arong be ka keluarga buiro holan keluarga na baruiro mendapoton jauh ni hula-hulana buiro dagido gimana julu boy sah doi sah dagido memang dangarong binatutuana dangarong be keluarga na boy dagido boy ima warna mebat
Babonda. Dangarong pola. Wala jagal nata tayo pa ibu buhay do. Manuruk-nuruk magoran ni. Dah. Ya. Manuruk-nuruk tong ribuan dah. Oh, jadi buhay do ate. Mula masalah buhay na buhay. Alay, ba kurang sangat. Buhay do buhay. Ya, mula masalah buhay na. Nah, molo sada ina nang marhasohotan manopot na tuwa-tuwa didokod dumibat nang marumah tangga didokod dumibat Nung adong dua anak kona, tarok mana dong mana suara menurut tahu dah mungkin ngidok beme berarti ya. gitu Menurut tahu dah. ada warna dang didokod dumibat idokat manopot bagas indah tua-tua na molo arong na marukon abis yan dia ho mulak tekku dia ho neng mulak tuhutakku baru manopot hutan indah tua-tua molo sada ina begitu alanan dong nga gawe patibo parik ni amat tanah orang idokko bebeba be orang idokko bageba ti hutan indah tua-tua orang idokko kamu bes orang idokkon boru-boru besok ni begitu manopot jaduri hutan indah tua-tua orang idokko bageba ti alanan dong nga gawe patibo parik ni lakate ima beda nate Jadi kata meba tu pola sekali itu. iya Betul. iya Pertama kali. nomor rumah tangga iya do opo ate Kenapa nabuhi di patorak kami apa? Oh ya, iya. Barhite ita suku-suku nandok gawe mangerbang. Parana udah bisa dari Oh. jual anak jual. Isi lo pada dulu kan rapat jom musonario. Anak pada dulu lo pegang. Isi lo pada dulu pasahat beban lo. Ya, Ya betul. ya. Mau lo mebat do? Mau lo mebat, gua na pinamebat kan? Paibat tu parumain. Tutunuain parara mana perjulu pasaton si bobuan nama udah. Parara dokter. Lo sisi do pengantin ini rap diuruh pengantin no. Dan gitu. Jadi arung di menuangin dan gitu. Laos tinggal pengantin ini ditikiro na tu na inon maparburin manopot kutani pararak manang guarna tikir tatari do buru itu ibuan sa sitong na niyan di sime bat bonon na dumulak permen non on adong na tinggal di sinon, nah gitu jadi dengan orang keseragaman. Jadi memang agak susah ngaluk kita merubah kebiasaan. Soalnya na gitu mau lo sadari do, barang taruh jual, barang alat jual, si bobuan di para raja terang tu taruh hukum, umi jadi para berburu lagi do, baru apa para buru ini mana lo buru dah. Mana mereka taruh jual, mana gupin taruh masa Arya pe botarina pita boto. Dan gitu, 2 kali mana ruhon, taruh jual, botari taruh mesti beruna. Sa sitong na niyang arong bicara, kita ruh beda gitu. Di sini topot ditaruhon paromen non, tu begas di hula-hulain, hatabe di gedung atau di dumulak. Oh daong, arong diba, dung itaruhon, itarikup paromen dari si. Ditik kita tikir tataringi roh muse ni opar burun itaruh muse burung na muse belum menurut tahu orang tepat dosong non si gua na penamebat molosone kan laos ditinggal di sini buru paroman ner daw isini ari taruon mebat atau dibodo mulak niyan ino na sitong
Alena tapi sorry, pendapat tuh deh. Ya abang udah operasi orang. Lebay abang udah. Itu orang. Hah? Pas deh. Itu kan? Jadi mulai diulang sadari kita, mulai taruh jual, dah. Asa takas ta boto. Sengaja don, diangkat tabi topigon, asa atus do kita, terlebih kita karaja parhatan na mangulahon, ulau sadari ya teh. Mulai taruh jual, tapaya paibatom maparomait tahu bagas ni hula-hula. Gitu kan? Atau ribuan mulak. Muna kita di korison keluarga na barui. Keluarga na barui. Ribuan. Muna kalago bimana kuson. Kalau na mga taruh jual, nasugot may taruhon, muse, itaruhon muse. Pasal 2 hari taruhon. Kalau na manaruhon na maulan di hula-hula tayo. Katapunting. Kalau di sana ini ulo-ulo sadari kan may mah lumi taruh pemusik. Dang benari taruhon, atau ribut do mula paromen na Ini kan teng. Dang benasa sitong na. Alay, bos. Datangkan 10 ikan, ada 9 belum sudah basahat para nakoma beban tuh kalau posisi ini bukan antenon dulu di perburu kita hati bebenai bahwa perburu basahat musikat apa dah buat sudah baru basahat mau pengantin para Las Roma para nanti basahat pun papanah hidup gimana terjadi? Ya, saya hitung na nila mga muda, setabi ate, molo taruh jual manang mebat, dangadong biyo papanaru, sa sitong na. Alay na sililingon, alana upapanaru kan berupa hepeng, sama bahagia biak keburuta. Jadi sa sitong na tauluy, tinggal penganteni laos perburi menaruhon musik jala ijalo upapanaru na gitu sa sitong na malumibat dangadong upapanaru di si siyan awal kita tatrapon bebat dangadong upapanaru alipas itu natong gia dong natalanggar do sa sitong na dagino sa sitong na malumibat dangadong upapanaru alana netua tono do paibaton dungi paibaton tu ribuan mulak orang tong dungi paibaton tinggalhon baru perburing musim panaruh musim uson jadi berdalu panaruh kan sa sitong na langsung ni mulo mebat do mebat na sa sitong na di paibaton paromain naon na beruon do anak na ino manopot jamu ni parburu atau dibuang mulak dong di pasar si pasar tonai dan itu persijalangan mulak nay tadi kudo Sadi hari lo. Paibat ko ni. lo sadari Terjual. lo sadari Dulu selesai acara itu. iya saya polo dong saya polo Itu langsung. Olo na tadi sa sitong na di awal na takas no tadokon molo mebat do danga dong upapanaru pas itu natong ya dong Mampir nasi dan mati. lo itu konsekuensi na Warna udah berbeda deh. Ya. Kalau warna lain ketong do ijalakon tu hubur naik kan. bolo na ali udah ngidokon upapanaru Jadi mentong orang warna do. molo upapanaru inon molo adong ulau kalak jual paula une do ikit tangga Oh, ikut taruh jual. ndo ale mebat pe saya mardalan upapanaru isi upapanaru ini tuh 2 tahun isi ini taruhon di hule-hule di tiki saat
Ipaibat to, dung mebat, dagino atur di bodo, main naum mulak. Jadi tikiro hula-hula kuso, ita gabi jalo papanaro sunarong na itaruhon. Alam mo pas itu nalong di mardalat ido kesepakatan ASEAN awal molo Pulau Sadarina mebat ate. Jadi terlebih kita saluna akan mengulau raka adat raka Raja Marhata nama ulau Sadari molo mebat ditikina mar patuhata marhusipino takas tado kedang mardalat di sinon ima upapanar molo hita pararak yang tabadalat molo hita parburu unang tajalo upapanaru sini taruhon Masih tua na tonggi. iya ipagodang mapasito na kung gina Ada logika dong. Zaman dahulu kan berbulan-bulan lo. iya Udah usah Iya. Iya. Kita harus ada tujuan dong. iya Kalau kan zaman modern saudara udah taruh waktu. Terberdalam mulai saya padahal itu sendiri. Artinya beratnya tidak bisa. Iya, jadi artinya coba tak kaji secara logika jolo. Dan gitu, unang ini mana masa digaga ursa, ina masa ita paula-ula. Alidang merlapatan udah bertentangan dengan logika. Dan gitu, mulu emena masa digaga ursa, suruh mai gaga ursa non emena masa aporotan. Masa doh titap porotan. Dan gitu, lo mahulan ursa. Di luar orang udah. Nah dingkat-dingkat ni mata laut yang bisa diterima logika. Paibaton, arong na paibaton, mebat manyon. Paro main do anak di para anak kuhutan di simba tua anak. Itu dikorisi. Berarti nang paibaton bay menarik pun namai sih. Di sini paibaton terdibu bulan. Roman pulau-pulau non. Mano dan ibu be pengantin. Dan wangin itu ibu sadar ya terlangsung. Mau zaman na joro, paibat to dari kursi 3 bulan, hari paula. Dah poho bayate. Tersori bah na buhi lima orang kami arang dobe supun. Jadi sori bah, ate tambah parwino tuata, mau lebih kurang atusan dong. Buhi manon subuk kamu kami di Porumadat. Radi do kami mangalusi mulai ati mari hampo sa lutna mangto ako mangudaku do akka yanak nami na puso bulong roa pala di Murginon masailas roha marsangak matuata marsangak putara ja sila sabungan marsangak nang kita po para no putara ja sila sabungan solo trupuk namar haujaku sigala hinabolak horas mari kita horas